Nyob zoo cov phooj ywg hlub thiab tshua, hnub no kuv tuaj txog nram Wisconsin, Madison no na, tuaj koom tus me ntxhais thib peb yog tus me nyuam thib xya. Nws kuj kawm ntawv tag plaub xyoos college ces kuv thiab poj niam thiab kuv tus tub hlob peb tuaj koom, tuaj support nws. Hnub no yog hnub nws taug kev na, celebration hnub no. Ces peb npaj ub npaj no ces peb yuav mus nrog nws taug kev thiab peb mus nrog nws koom nrog nws. Nej nrog peb mus saib seb me nyuam Hmoob nyob rau nram Wisconsin ne puas coob thiab, me nyuam Hmoob puas coob thiab. Lub xov xwm no yog ib lub nrov tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas no thiab os, thiab nrov thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no cov me nyuam nyob txawv teb chaws, Suav teb, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Philippines, Indonesia, Burma, mus rau ntau pab neeg nyob rau sab Asia xws li Nyij Pooj, Kaus Lim ntawd los lawv yeej support, lawv tuaj coj lawv cov me nyuam tuaj kawm ntawv nyob rau Wisconsin no thiab. Muaj ntau tus nom kawm ntawv tag nyob rau hauv no thiab os. Nej nrog peb mus saib seb me nyuam Hmoob puas coob. Peb zoo siab tshaj plaws uas peb tau coj peb cov me nyuam los yog kuv zoo siab tshaj plaws kuv tau coj kuv cov me nyuam tag nrho lawv yim leej tuaj rau teb chaws Amelikas no ces lawv kuj kawm ntawv tag college txhua txhua tus thiab. Ces kuv zoo siab kuv tuaj txog qhov no ces kuv thaij qhov duab no kom nej sawv daws nrog peb mus koom peb mus saib seb me nyuam Hmoob puas coob na. Cov phooj ywg hlub thiab tshua, es kuv yog Nyiaj Npis Yaj. Let's go!